Pamiarsa, rakyat Indonesia ngamargiang makudang-kudang pamargi antuk mapikeling HUT Kamahardikaan Republik Indonesia sane kaping 74 magenah ring Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar. Keluarga besar Kelompok Media Bali Post ngamiletin makudang lomba. Nyabran warsa, samian angga mapikeling HUT Kamardikan Republik Indonesia, tiosan nglaksanayang upacara bendera, keluarga besar Kelompok Media Bali Post taler ngamiletin makudang lomba sane kameriahang antuk semangat kekeluargaan. Pamargin lomba kreatif inucap, kakawitin antuk ngamargiang lomba ngulati ipat, sane kalanturang antuk lomba jalan mata ditutup, lomba makan kerupuk, lomba memasukkan paku ke dalam botol, lomba minum soft drink, lomba nyuun keben, lomba lari karung, miwah tarik tambang. Samian pamilet pinih oneng ritatkala ngamiletin makudang pamargin lomba rahinane inuni semeng. Ring samian kategori lomba, kamedalang tigang diri jayanti, sane ngamolihang hadiah saking panitia lomba. Malarapan pamargin makudang lomba pinaka pikeling antuk ngameriahang HUT Kamardikan Republik Indonesia sane kaping 74 puniki, wantah matetujon antuk nincapang rasa karumaketan keluarga besar Kelompok Media Bali Post. Ring panguntat acara, kamargiang pangundian door prize saha acara ramah tamah. Agus Cahaya, Bali TV.